Hello children, hope you all doing good. Let's start today's chapter, Birds World. Learning objectives, body of birds, how do birds fly, different types of birds, class and nest of birds. In this chapter, we're going to talk about birds, their bodies, how do they fly, about their nest and different types of birds. So let's get started. Birds are very beautiful and shy creatures. There are different shapes, sizes and colors. They are the only animals with feathers on their body. Birds को देख के हमें ऐसा लगता है कि हमें भी bird की तरह होना चाहिए था because they fly. तो ये बहुत ही beautiful and shy creature होते हैं. Characteristics of birds. A bird has a streamlined body which helps it to cut through the air. Birds have wings which are attached to the body with the help of muscles. Birds की body ना streamlined होती है, जिसको ये air में fly करने में help करती है. Birds के wings होते हैं जो कि attached होते हैं उसकी body में with the help of muscles. Birds have feathers on their body. Feathers are of two types. Down feathers cover the body to keep it warm. Flight feathers helps the bird to fly. अब birds के दो तरह के feathers होते हैं. Down feathers जो कि इसकी body को warm रखते हैं and flight feathers जो birds को fly करने में help करते हैं. Birds have hollow bones filled with air. It makes their body light in weight and helps them to fly easily. अब birds की bone ना hollow होती है जिसमें air filled होता है जिसकी वजह से वो काफ़ी लाइट होती हैं और वो easily fly करती हैं. Fact file. Everything about birds is fast. Their breathing, heartbeat and body temperature is quite higher than other organisms. Birds की बात करें हम तो वहाँ पे एक word आ जाता है fast. यानी जो भी चीज़ होगी like उनकी breathing, उनकी heartbeat, उनकी body temperature ये higher होगा comparatively other organisms. How do birds fly? The flight feathers, flight muscles, hollow bones and streamlined body shape help the birds to fly. So all these things help a bird to fly. A bird flies by moving its wings up and down. The upward movement is called upstroke and the downward movement is called downstroke. The continuous flapping of wings move the body of birds forward. The tail is used to change direction while flying. जब कभी भी bird fly करती है तो दो movement होते हैं upward and downward. तो upward movement is called upstroke and the downward movement is called downstroke. And जो tail का वो use करते हैं to change their direction. Types of beaks. Birds do not have teeth. They use their beaks to pick up food and eat. Different birds eat different types of food. Most birds are insect eaters. Some eat fruits, grains, seeds and nuts. The shape of a bird's beak is suited to the type of food it eats. Let us learn more about the types of beaks. अब different birds की different beaks होती हैं, वो different खाना खाते हैं. वैसे ज़्यादातर जो animals होती हैं ना, they are insect eaters. हालांकि कुछ ऐसे भी होते हैं जो fruits, grains, seeds या nuts भी खाते हैं. Short hand and horny beak of sparrows, pigeons and peacocks help them to eat grains and seeds. अब जो birds grains या seeds खाती हैं उनकी कैसे होती है? Short, hard and horny. Curved beak of parrot help us to crack open nut and eat hard fruits. Parrot आपने देखा होगा इसकी curved beak होती है and ये help करती है उसको कोई भी nut या hard fruits को open करने में. Strong, sharp and hooked beak of flesh-eating birds such as eagles, kites, vultures and owls helps them to tear the flesh of their prey. These birds are called preying birds. अब जो birds flesh खाते हैं तो उनकी जो beak होती है वो काफ़ी strong होती है, sharp होती है and hooked होती है. Broad and short beak of swallow is sticky from inside. The insects got stuck inside its open beak while flying. अब आपकी जो swallow होती है ना उसकी broad and short beak होती है and sticky होती है. ऐसा क्यों? जब ये fly करती है तो ये अपने open रखती है and जितने भी insect होते हैं वो stuck हो जाते हैं इसमें. Strong and chisel-shaped beak of woodpecker helps us to poke holes in tree trunks to pull out insects. अब woodpecker के बारे में आप जानते हैं ये क्या करता है? लकड़ी में यानी पेड़ का जो wood होता है उसमें होल करता है, right? तो उसके लिए उसकी beak कैसी होनी चाहिए? Should be strong and ये होती है chisel-shaped. Broad and flat beak of aquatic birds like ducks and swans have comb-like edges on the sides. The bird eats small worms and insects present in the muddy water. The water along with mud flows out through the edges. अब आपकी जो aquatic birds यानी जो पानी में रहते हैं like ducks and swans इनकी comb-like edges होते हैं sides में. इसमें क्या होता है कि जितने भी पानी में आपके insects होते हैं या worms होते हैं ये उन्हें खाते हैं. और क्या होता है कि इनकी बीच में जो beak में जो sides में edges होते हैं तो mud उसमें से flow कर जाता है.
Long and slender beak of hoopies and hummingbirds help them to pull out insect from the ground and to suck nectar from the flowers. कुछ ऐसी birds होती हैं जिनकी बहुत ही लंबी and slender यानी बहुत ही slim beak होती है जिससे कि insect को pull out करते हैं ground में से and flower का जो nectar है उसे suck करते हैं. Claws of birds. Most of the birds have 4 toes on each foot with a curved pointed claw at its end. They use their feet and claws to move, catch food, hold onto branches and fight with their enemies. Different birds have different types of feet and claws to suit the type of life they live. अब different birds की different beaks होती है तो इसी तरह से इनके claws जो होते हैं ये भी different होते हैं. Actually birds के जो toes होते हैं हर foot में 4 जो आपके होते हैं हर foot में curved pointed होते हैं उन्हें claw कहते हैं. तो चलिए पढ़ते हैं types of claws. Perching birds like crows, sparrows and pigeons perch on branches of tree. Their toes grip the branches tightly so they do not fall off even while sleeping. Perching birds इनकी क्या होती है इनके जो toes होते हैं वो branches को firmly या tightly इसको grip कर लेते हैं और अगर वो सोए भी होते हैं तो वो नीचे नहीं गिरते हैं. Praying birds like eagles and vultures have sharp and strong claws called talons to hold the small prey while flying. अब praying birds जो होती हैं वो छोटे छोटे एनिमल्स को होल्ड करती है. दैट मीन्स उनके जो क्लॉज होते हैं ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होने चाहिए और उन्हें कहा जाता है टैलून्स. Scratching birds like hens and peacocks have sharp and hard claws to scratch and dig the ground to pull out worms and insect. आपकी जो स्क्रैचिंग बर्ड होती हैं जो स्क्रैच करती हैं ग्राउंड से वर्म्स को तो उनके कैसे होते हैं शार्प और हार्ड क्लॉज होते हैं. Climbing birds like woodpeckers and parrots have 2 toes pointing forward and 2 toes pointing backward to climb the tree trunks. Climbing birds जो होती हैं उनकी 2 toes forward point करते हैं जबकि 2 toes backward point करते हैं. Wading birds like cranes and herons have long legs with widespread toes to wade through soft muddy ground to catch fish. Swimming birds like ducks and swans have webbed feet which act like paddles and help them to swim. Wading birds की लॉन्ग्स जो होती है काफ़ी लॉन्ग होती हैं एंड इनकी टोज भी वाइड स्प्रेड होती है जबकि स्विमिंग बर्ड्स की वेब फीट होते हैं जो कि पैडल की तरह काम करते हैं. नेस्ट ऑफ बर्ड्स. Birds build nests to lay their eggs and to protect their eggs and chicks from bad weather and enemies. They use all types of available material like rags, cotton, thread, wool, paper, grass, leaves, etc. to build their nest. Different types of birds build different types of nest in different places. अब different birds के जो nest होते हैं वो भी different होते हैं. Tailor bird uses its needle-like beak to stitch together leaves to make its nest. It keeps the nest warm and cozy by lining it with cotton or grass. Tailor bird क्या करती है इसकी needle जैसी beak होती है तो ये leaves को stitch करके अपना nest बनाती है. Eagle and vulture build their nest on a tall tree or high place in the form of a hollow cup made by sticks. ये एक hollow cup बनाते हैं जो stick से बना होता है और ये generally बनते होते हैं कि tall tree या किसी high place पे. A woodpecker uses its strong pointed beak to make a hole in the tree trunk which they make comfortable by lining it with wooden chips. Woodpecker आपको जैसे पहले भी बताया था इनकी pointed beak होती है जिसकी हेल्प से ये tree trunk में एक hole करते हैं and then they make their nest there. A weaver bird weaves its nest using grass and twigs. The nest hangs upside down from the branches of a tree and the bird enters through a tunnel-like opening at the bottom of the nest. वीवो बर्ड का जो नेस्ट होता है काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है. एक्चुअली अपसाइड डाउन होता है एंड ये हैंग करता है और उसके बाद बर्ड जो है वो एंटर करती है. एक टनल लाइक ओपनिंग होती है जो कि नेस्ट के बॉटम में होती है. पेंगुइन कलेक्ट सम पेबल्स एंड स्टोन्स एंड पुट देम टुगेदर ऑन एन आइस फ्री पैच ऑफ ग्राउंड टू मेक इट्स नेस्ट. पेंगुइन पेबल्स एंड स्टोन्स का यूज करते हुए ग्राउंड में अपना नेस्ट बनाती है वो भी जो आइस फ्री पैच हो. Process of hatching. Birds lay hard-shelled eggs which take different time periods to hatch in chicks. The mother bird lays the eggs and sits on them to keep the warm till the chicks are fully developed. The chicks hatch out of the eggs by cracking the eggshells with the beaks. This process is called hatching. The chicks are weak, featherless, and their eyes are closed at the time of birth. They are well taken care by the parents till they learn how to fly and protect themselves from their enemies. Birds एग्स ले करते हैं जो कि हार्ड शेल्ड होता है इसमें एंड ये क्या करते हैं उसके बाद उसको हैच करते हैं. मदर बर्ड जो होती है एग्स ले करती है देन उसके ऊपर बैठती है एंड उसे वार्म करती है एंड उसके बाद चिक जो है एग से बाहर आता है वो शेल को क्रैक करते हैं. सो दिस प्रोसेस इज नोन एज हैचिंग. और चिक्स आपके काफ़ी वीक होते हैं इनके फेदर्स भी नहीं होते एंड बर्थ के टाइम इनकी आइज क्लोज होती है. सो इनके जो पेरेंट्स होते हैं जब तक ये उड़ना नहीं सीख जाते तब तक उनको प्रोटेक्ट करते हैं उनकी टेक केयर करते हैं और उनको एनिमीज से उनको प्रोटेक्ट करते हैं. Summary. A bird can fly because of its streamlined body, lightweight, hollow bones,
flight feathers and wings. Birds use their beaks to eat food, hold things, and protect themselves from enemies. Birds have sharp pointed claws to hold onto branches and fight with enemies. Birds build different types of nests in variety of places. Birds take care of their eggs and young ones. Children, I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा and interesting भी लगा होगा, and इस चैप्टर की प्रैक्टिस अब आप खुद से करेंगे.